opening overhead bins as carry-on luggage might have shifted in flight. Hello? We appreciate that you chose American Airlines, and we hope you have a nice stay here in Miami, or wherever your final destination may be. Llegué. ¿Estás durmiendo? Oh, llegué. Llegamos, todavía no en el avión, se aterrizó el avión. No puedo ni hablar, tengo un sonido tapado. Por favor. Oh, sí. ¿Qué pasó con mucho hoy? No. No, en el aire no, mira, fue bien, tranquilo. Ah, una hora, no, 2 horas casi. Llego temprano, porque estábamos supuestos llegar a las 9:50, casi 3 horas, pero a buscar la teta y irme para la clínica a buscar la maleta para no, y tuvimos que pagar para meterla también. No sé, pero ellos me dijeron porque yo no pagué para ese servicio, yo más que pagué para una cartera en la mano. Entonces me mira, le cobró 25 pesos, yo creo que me echa menos. Porque, ¿verdad? Porque tú por supuesto en el avión, ¿verdad? Me echa menos. Sí, me echa 25 pesos. 25. Pero, ¿verdad? Te digo, y la comida también, no pudimos comer la comida, tuvimos que botarle el café, ya tú sabes, porque cuando llegamos, te estoy diciendo, cuando llegamos, compramos lo que tenemos que comprar, después cogimos los boletos, pero no lo habían chequeado todavía. Cuando fuimos para chequear, lo hicieron botar todo. Y después cuando pasamos, la seguridad y eso, ahí había un McDonald's. Mira, la cosa, mira, ya Lisa tiene 2 botellas de crema. Una está media vacía y una está nueva. Él no le sacó la nueva, la que no tiene mucha. Se la dejó y él dijo, no, pues para eso, si me acuerdo de una luna, déjame la que está llena. Me dice, la razón que te saqué la que está llena porque es muy grande y pesa demasiado.